Кино производстви, телевиденипе радио тата телекоммуникаци тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗх шутласа кӑларакан студентсен пӗрремӗш утӑм конкурса заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Кӑҫалхипе вӑл тӑваттӑмӗш хут иртет. Чӑваш Енри ҫамрӑксем те унта хутшӑнса палӑрма пултарнӑ. Ҫывхаракан тупӑшӑва унчченхи пекех Чӑваш патшалӑх университечӗн ушкӑнӗ хатӗрленет. Пӗрремӗш утӑм конкурса наукӑпа ӗҫлекенсем йышлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри «Радисты» ушкӑнра Чӑваш патшалӑх университетӗнчи радиоэлектроника тата автоматика факультетӗнчи студентсем ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсен ытти регионти ятарласа телевиденипе телекоммуникаци енӗпе пӗлӳ паракан аслӑ шкулсенче ӑс пухакансемпе тупӑшма тивӗ. Студентсем Сергей Чумаров кафедра ертӳҫи патӗнче вӗренеҫҫӗ. Кунта пӗлӳ илнӗ ҫамрӑксем Раҫҫейри тата ытти ҫӗршыври пысӑк предприятисенче ӗҫлеҫҫӗ. Телевиденипе радио тата кино производстви хӑйне евӗрлӗ тытӑм. Конкурсра палӑрас тесен вӑл ӗҫе лайӑх пӗлмелле. Эпир малта пыракан аслӑ шкулсен ӗҫӗсемпе конкуренцилеме пултаракан темӑсене суйлатпӑр. Пирӗн патра наукӑпа ӗҫлекен ҫамрӑксем ытла нумай мар пулин те вӗсем пур тӑрӑшаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнни чи малтан опыт. Ҫак тупӑшу ҫамрӑксене хӑйсене кӑтартма май парать. Студентсен ӗҫӗсене хаклакан тӳресем йышӗнче медиаиндустри, телекоммуникаци валли хатӗрсем кӑларакан предприятисен ертӳҫисем. Ҫавӑнпа чылайӑшӗ конкурса хутшӑнса карьерӑра пӗрремӗш утӑмсем тӑвать. Николай Лысов та пурнӑҫне наукӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫак тупӑшӑва вӑл иккӗмӗш хут хутшӑнать. Унта мӗнле проект хӳтӗлессине ҫамрӑк хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытать. Тӑрӑшуллӑ студент пӗрремӗш курсрах хастарччӗ. Ҫавна кура эпир унпа наукӑпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Эпир унччен икӗ ҫул хатӗр техникӑллӑ ӗҫсене сӗннӗ. Халь кӑҫал урӑхла. Эпир шухӑш сӗнетпӗр, тепӗр майлӑ каласан стартап идея. Пӗрремӗш утӑм конкурс хӑйне евӗрлӗ форум. Пӗлтӗр унта ушкӑнсем ӑмӑртнӑ пулсан, кӑҫал кашни харпӑр хӑйӗн проектне хӳтӗлет. Иртнӗ виҫӗ ҫулта пурӗ 200 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Вӗсенчен 18-шӗ призерсемпе ҫӗнтерӳҫӗсем пулнӑ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш хутӗнче Чӑваш Енри «Радисты» ушкӑн бронза медальсем ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем хатӗрленӗ приемник харӑсах радио, телевидени сигналӗсене йышӑнать, интернетпа ҫыхӑнма пултарать тата автоматикӑллӑ йӗркепе цифрӑллӑ телевиденин пахалӑхне палӑртать. Чи малтан конкурс Томскра, унтан Самарӑра, пӗлтӗр Дон ҫинчи Ростовра иртнӗ. Конкурс финалӗ кӑҫал ҫу уйӑхӗнче Новосибирскра пулать. Ӑна Раҫҫей патшалӑх телерадиокомпанийӗн вырӑнти филиалӗ йӗркелет. Экспертсем унта медиапроектсем, тӗрлӗ хатӗр шутласа кӑларакансене тата ҫӗнӗ шухӑшлӑ ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Заявкӑсене АТРП Пӑнчӑ ТВ сайтра ака уйӑхӗн 16-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев.